Hello. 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 A kiza na? Lut maw? A nih a lut maw? Hello. Zalthok pan khatvei muak kik ung ei. Ina tuni a Pastor Talk i neih pen a beisa i neih Pastor Talk te tawh kibang lo zaw deuh khat hi ding ina, a beisa Pastor Talk i cih ciang ina mi li ta ci mai ni maw, a beisa ciang bang hi leh mi li ta ina, thugenna, hih patayat tuamtuam tawh kisai thugenna, thu tuamtuam pilna neite na genna hi in, hi ina tu tunga i neih ding Pastor Talk pen a min khat na behlap ung ina, Pastor Talk series ci ina, tua kipan i neih ding pen bang hiam cih leh, hih Pastor Talk series ah patayat saiya cuancin-tu i cih mate, hih patayat khat peuh ah specialize a pilna neite na, amau mi khat bek ina thusunna, thu kikupna, mipi tawh thu tampipi kikup theih nading deihna tawh, tua khit ciang ina i kikup thute a thuk zaw a i kikup theih nading geelna tawh hih Pastor Talk series a kipan hi hang cih a masa pen ina gen nuam masa ing. Hih teng a hong pai sanggam u le naute hi ta leh, tua khit ciang ina Facebook tung pan ina mun tuam gam tuam pan ngen sanggam u le naute hi ta leh, hih Pastor Talk series pan khatvei muak ung ci ina a thakin gen kik nuam ing. Ina tuni a Pastor Talk series kipat nading pen hih teng a hiah i gei a om U Lianpi Pau Sian Lian tawh tuni a kipan ding hi ina, amah pen a sawt lo zan deuh mahmah ina Japan pan ina political science tawh PhD a ngah hi ina, tua kipan U Lianpi hi nawn lo ina Doctor Lianpi ci ina zahtak piakna tawh Doctor Lianpi mah ci tangtang ning la, hih teng a om sanggam u le naute in zong kitheihpih ciat ni maw. Hi ina a masa pen ina U Lianpi i tangthu tomno ken gen nang nei masa nuam ing. Hi ina U Lianpi pen i theihsa mah bang ina Reverend Kham Khen Mang, Sia Mang i le tua khit ciang ina Nu Man Lun Niang te i tapa, ta guk a neihna sung pan ina a thumna hi ina, amah pen Tedim ah 1987 kum in suak hi. Ina pilsinna tawh kisai tawm khat gen ni. Ina 2005 kum ina Tedim pan ina tan 10 ong hi ina, tua khit ciang ina 2009 kipan, 2009 ina Dagon University pan ina BA English tawh a man ahi. Tua khit ciang ina 2013 kum ina Philippines University of Cordillera cih pan ina, tua sang pan ina Master in Development MDM degree ngah ina, tua mun ah cum laude i cih hi, a man distinction zong, ei hiang bang hi leh gongthu zong a ngah hi ina, tua khit ciang ina 2016 kum in ah Waseda University panin ah Master of Arts in Political Science, MA degree ngah in ah, tua a man phet in ah kizom to paisuak in ah 2019 in ah, tu a beisa 2019 December kha sung in ah Waseda University pan mah in ah PhD Political Science tawh a man hi a, a sa litlit lai, a lum litlit lai, Sang Man Cil, Dr. Lianpi hi. Tua khit ciangin ah nasepna tawh kisai tawm khat, Dr. Lianpi i nasepna, a beisa nasepnate, mailam a geelnate tawm khat nei ni. In ah 2008 kum in ah Tedim a Grace AG biakinn ah biakinn cing sem in ah, tua khit ciangin ah 2009 panin ah 2011 kikal God's True Partners of Mission, GTP ah sem in ah, tua khit ciangin ah 2013, 2014 kikal Institute of Political and Civic Engagement, IPACE i cih tu laitaka hih American Center a om tentan ah subject expert in ah na sem hi. Tua khit ciangin ah 2013 pan 2014 kikal pen, sorry, 2013, 2014 hun sungin ah Myanmar Institute for Integrated Development, MIID ah National Gender Specialist in ah na sem in ah 2014 pan tu dong ciang Tedim Christian College, TCC ah zong faculty member khat in ah na kihel hi. A dang pawlkhat ah zong tu hun, tuni ciang dong mah ci mai ni maw, pawlkhat ah zong hun langin laihilh kawikawi a, a na pai kawikawi, a na kihel kawikawi hi. Tua khit ciangin ah 2016 pan 2019 dong pen Kanda Institute of Foreign Language, KIFL ah hun langin English tutor, Manglai sin na pia in ah, tua khit ciangin ah tu laitak Integrated Social and Development Initiative, ISDI ah Research Fellow panmun laksak hi. Hih mun ah tuni in ah i angtan phadeuh, ei a ding i kipak phadeuh pen bang hiam cih leh, tua kipanin ah Dr. Lianpi in ah mun dang ah sangkah ding ahi zongin ah, nasem ding ahi zongin ah, hong paisan ahi phial zong, hong pai ma ciang ahi phial zongin ah, aman hih research fellow, hih ei a dingin ah research fellow position tawh nang sepsak ding ahih manin ah angtang phadiak hang ci-in ah tua tawm khat gen beh nuam ing. Tua khit ciangin ah volunteer nasepna pawlkhat gen nuam ing. 2005 pan 2008 sung Dagon University Christian Fellowship ah Secretary le Vice President sem in ah, 2012 kum in ah Baguio Myanmar Christian Fellowship, BMCF ah Executive Committee member na sem hi. Tua khit ciangin ah 2013 pan Environment Conservation and Community Development Society, ECODS ah kihel in 2014 panin ah Chin National Community, CNC, Japan ah Education Director in ah na sem hi. 2014 pan mah in ah Zomi Innkuan, Zomi Association, ZAZI Japan a om, ZAZI ah amah Vice President na sem hi. Lai tawh kisai nasep in ah tua tengah amah mah in ah editor sem hi. 2015 kum in ah Bucing Khantohna le Picing Kiukna cih laibu hawmkhia in ah Zingsawl, Tongsan, Laibu Sal le Zomi Daily te a kipan magazine tuamtuam ah zong aman in ah hih thului gelh zel hi. In ah 2015 kum a Bucing Khantohna le Picing Kiukna cih hi ta leh tua ciangin ah tua nungsang a a gelh lai hih article tuamtuamte ci mai ni maw, ei a dingin ah Zomite a dingin ah a thupi mahmah laigilpite hi cih ken tawm khat behlap nuam ing. Tua lo in ah hih USA, Japan, Australia, Malaysia le Myanmar gam a kipawlna seminar le conference tuamtuamte ah zong kihel in ah presentation na pia kawikawi thei a, in ah tu a, aman bel Dr. Lianpi in ah a ukte pen hun awngte ah laisim nuamsa, laigelh nuamsa in ah ciamnuih khawng zaknopsa hi ci in ah, zaknop a sa bek hi lo in ah amah ciamnuih bawl zong siam ci ta siam hi. In ah hong pau khol lo hang ciamnuih siam ci ta siam Dr. Lianpi hi maw. In ah tua pen U Lianpi i tangthu tomno ci mai ni maw. Tangthu tomno hi in ah hih sangah a thuk zaw a sepna hi ta leh tua khit ciang hih sang a lian zaw a sepna i theihpih khak loh maw, a kihalna lianpi tampi tak zong om hi cih ken tawm khat thei behsak nuam ing. Tuni a hih mun ah Pastel Talk series a masa pen ah i kikup ding ulianpi i PhD ngahna lai Analysis of Myanmar Constitution, a Comparative Federalism Perspective maw. Tu laitak a Kawlgam a i zat thukhunpi tawh kisai in ah thuk etna ci mai ni maw, kician a ettelna tua pen hih federalism i cih tua Kawlgam a i gengen federal cih thu tawh etkak a tu laitak a i thukhunpi thuk etna ci mai ni maw. Hi ding in ah, den ciangin ah kong zaksak khol nop ah ulianpi in ah thu gen ning, thu gen khit ciangin ah thu kikupna om ning, tua khit ciangin ah hi a hong pai sanggam u le naute kiang panin ah dotna dawnna om ding hi. Tua mun ciangin zong tawm khat hong zasak khol ning la, ulianpi thugen kipat a kipanin ah dotnop a mah le na kiginsak khol un la, dotna dawnna hun ahih ciangin ah dotna mah nong dotsak ding uh lunggulh mahmah ung cih hong zasak khol nuam ing. Dotna ahi lo te pen tua hun man khit ciang thu kikupna khatvei niangtui sai khawng ahi zongin ah khatvei kin nei kik ni la, dotnop lian bek nong kiginsak ding uh a masa in ah hong zasak khol nuam ing. In ah tua hi a leh tuni a hun pen ulianpi hun hi ngiat ahih ciangin ah tua kipan amah hun a pia hi ni cih aman a gen nop bangbang tua khit ciangin ah amah gen ding ama hun neih tantan amah a pia hi ni. Lungdam. Ko nuam ing. In hih bangin ah gen theih nading vaihawmsak EST a makaite mate, siapite, amau sum le pai bek hi lo, tha le ngal a kipan vai tampi tak hong buaipi in ah hih bang a piang thei hi ci in lungdam kohna hong gen masa nuam ing. Tua khit leh inntek pawlpite, Full Gospel Assembly tungah zong lungdam ing, hih bang biakinn zat theih nadingin ah hun hong phal uh ahih manin mate, lungdam ing ci hong gen nuam ing. In ah tuni a thugen ding tawh kisai in ah bang hong gen masa nuam ka hiam cih leh, hih politics tawh kisai in ka zahtak leh thupi ka sak diak ka etteh tangtang khat ahi Condoleezza Rice, Bush i Secretary of the State, tua gen khat tawh kisai in ah ama gen khat hong gen kik leng. Amah pen mi pawlkhat in ah President dem ding a deih ngiat uh. President dem pek mai in nang tampi takin deih hi a cih ciang, a cih sim a gen khat pen bang hiam cih leh, policy tawh kisai ahih leh political scientist ka hihna tungtawn in ah la kingap ing, la kimuang ing zong thei ing. Hamsa sa keng in a tawntung in a kisam bangbang sem thei ing. Ahi zongin ah policy hi lo a politician ahih ding pen la ngap keng ci. Vote zong thapai a mate, sun le zan a mi teng vote zong thapai a ahih ding ngap keng a cih dan a. Tuni a kong gen pen politician view hi lo in political scientist view hong hi ding in ah vote khawng hong kisam khol lo zaw ding. I bang hong kipakta khol kei le bang i thugen haman khawng a i za thei lai ding in ah. Tua ahih manin ah political scientist i view hi ding hi cih leh, a diakdiak a political scientist te pen i theihsa mah bang a, amau pen Mikang pau a institutionalist hi ci in ah, amau buaipih pen i gam khat bang hi leh thuneihna koici ngah thei ding cih sang a, gam khat koici lam leng, a mungpi koici bawl leng hoih ding hiam cih a vei zaw hi in ah, limtakin etsak hi leng a khami mahmah te hi kik bilbel ahi ve. Gam hoih nading, gam ki-it nading, kilem nading, nopsak nading cih a vei mahmah hi in ah. Tua ahih manin ah pawlkhat in nong ummawh khawng uh gen lo kha thei ding hi ing cih. In ah, tua leh kong gen nop khat om lai in ah, tuni a kong gen thu dingte pen limtak nong ngaihsut kei uh leh technical pian ding in ah, batayet hong san pian ding hi in ah, a batayet san lo, a technical lo lo dingin bel hong hanciam ning in ah, hehpihna tawh okay vet leng cimhawi lo mahmah ding te pawl. Tua ahih manin ah hih dan hi leh bang ihmut khawng suak daudau thei ding. ka aw la un lai tua buangin. Tua hi inah limtak nong ngaihsak ding uh hong thum nuam ing. In federal tawh kisai inah thu thum gen masa nuam ing. Federalism cih i et limlim a pen ideology, federalism as a concept cih khat om inah, federalism tawh kisai i ngaihsut teh wada ism i cih khat dan a kian thei hi ci. Tua wada, federalism wada a i cih teh liberalism, socialism, communism cih dan hi inah, federalism pen a tui a khaw cih ngaihsutna lam wada in hih vet lehang khiatna tampi tak nei thei ci. Tua hi ciangah federalism pen concept ahih kei ideology lamah i gen vet leh bel kuamah definition khawng a kibawl thei ziauziau ding lam hi lo. Scholar khat thu ngaihsun thei khat in ama muhna gen, hih a dang khat in ama muhna gen ahih ciangah concept ahih kei leh ideology lamin pai vet lehang a definition na leng a kila thei lo ding hi ci. Tua khit ciang a nihna federalism as a power sharing cin, federalism pen thuneihna a hawmsawnna tawh a kizom danin i muh teh lah zai mahmah leuleu. Tua hi ciang inah thuneihna a kihawmsawnna gam tampi tak pen federalism tawh a kinai nawh, a kizawi tawn, a kineh ahih cianga tua thuneihna a kihawmsawnna mun peuhpeuh pen federal zong kici thei. Federal tawh kilamnaih ki-ukna kici thei. In dente a ti sei inah gen ni inah, a thumna ah federalism as a federation ci inah, tua leuleu pen a concept hi nawn lo, thuneihna kihawmna ciang ahi lo. Federalism cih min ngiat pua ki-ukna gamte ngeina etna hi inah, tuate leuleu bel hi leh siang pah lian. Canada cih khawng, US cih khawng, Belgium khawng, Switzerland, India cihte khawng hi pah. Tua hi ciangin a federal pen i et teh a concept ah zong kian thei, thuneihna kihawmna ciangah zong kian thei, ahih kei a federal ngiat i a thuneihna paizia, federal cih min tawh ki-ukna ngiat cih dan zong kian thei hi cih. Introduction in gen dingin dente bel nawhpai mahmah nin, tuate zong gen to kik ni inah. Tua ahih manin tuni inah federalism tawh kisai inah i thugen nadingah partly khen li in lang nei ing inah. A masa inah hih Myanmar gam tawh kisai in federalism pen mipilten bangci gen a, tu lian laitak bang mun ciang tung i hiam ci hong pan ning in, tua khit teh a nihna ah federalism a theory bang om a, bang federalism nam tampite lakah bang teng om a cih kikum ni in, a thumna ah tua i ngimpi ahi hih i Kawlgam i constitution pen US le India te tawh tehkakna, etkakna khat hong hi ding inah, a lina pen hih a lungngaihhuai ka sak thu nih thu thum khawng gen ning inah. Tua hi ciangin ah hih comparative, tua hi ciangah khatna le nihna bel a manlang takin hong gen to saisai ning in zong pawlkhatte ding theihsa khawng hi lel in ci inah, warm up nadingin mate kong hel limlimna hi inah, a kinawh thei thei in gen to ning inah tua pai to ni. In federalism le Kawlgam tawh kisai in lai tampi tak om inah, a lungluthuai ka sak phat deuh laibu pawlkhat hi inah, Alfred Stepan in a 2001 lai-a ama article gelh ah Kawlgam, Myanmar gam tawh kisai inah federalism pen ethno-federalism a cih namte hoih kha ding hi cih amau muhna. Tua lo hi David Williams te, Lian Mung Sakhong te gelh Designing Federalism in Burma bang sim lehang, amau federal i a type lian gen khol lo inah federal constitution i neih theih nadinga koici sep theih ding, bang dan hi nai lo, koici sep ding, bang teng ngaihsut huai cih amau genna hi inah. Tua lo Thomas Vallely le David Dapice bel, amau hihte pen Cambridge pan hong pai hi ci ngel ing inah, i Kawlgam kikhel cil tung pawl ah hong pai uh inah, lawp lua uh i gam koici kikhel huam hiam cih amau etna tungtawn amau a new federalism cih khat hong phuahsak uh inah, new federalism. In hih leuleu pen ka simsim teh bangci ding i a, sun mang ciang seihkui in vai mahmah, pian ning haksa mahmah leuleu. Amau i focus, amau i ultunsak pen hih lai pen a hoih mahmah hang practical lo maw. Tua ciangin Robert Taylor leuleu inah galkapte, Kawlgam galkapte tawh kisai amau panmun le federal thu a gen ciangin a soft federalism le hard federalism cih khawng zong om thei hi ci. Ciang Kipgen, Nehginpao Kipgen, Australia conference ah ko kimu kha in tua ama i presentation ah a bang gen hiam cih leh, Myanmar gam ah non-territorial federalism pen senpi kha pen lem thei kha pen ding hi ci ama genna hi in ah. Tua hi in ah nam tampi tak om ci mai ni. New federalism a ci tawh, ethno federalism a ci tawh. In khat kong gen nop khat ah, a lem nading cin ken kammal pawlkhat pen a Mangpau a, a Mikang pau a kong zat suak hi in ah, Zopau hi leh kitel lo zaw thei lailai ding ahih ciang ah maw. In hong tua ci hong zat to, Kawlpau tawh Mangpau tawh a lem dandan in tai to mang ni in ah. Tua ahih manin ah federal tawh kisai in ah scholar tuamtuam ten amau muhna tuamtuam om in ah, a hiang a nawngkaina khat a bang hiam cih leh, a concept ciang, territorial federalism, ahih kei leh new federalism hoih hi a cih ciang om napi in ah, amau i non-territorial maw, ethno federalism maw cih a design taktak pen kuaman limtak a gelh nai khol lo ci hi kei muhna. Tua ciang ah ka PhD dissertation ah kei vei pen a design, a detail zaw deuh hi in ah. Tua hi ci. Tua hi in ah federalism tawh kisai kei muhna hi, hi dinmun thum a mu, a huampi in en ziau leng dinmun thum hi ziau. In a masa in ah ethnic group, taiyinta, mualtung mite le i cihte party zong hi thei, thautawite zong hi thei. Ei i gengen thapai i ngim pen bang hiam cih leh, 1947 a Panglong Agreement mah hi pah lian. In ah tua taiyinta lamten federal thu a gen sim a bang hel den hiam cih leh, genuine Sitmanda federal sanit hi diak ei vei pen. Tua tun theih nading ah en i vei phat diak pen second Panglong i cih tua pen ei approach i deih phat diak hi in ah. A tua lo democratic a cih NLD a kipan Aung San Suu Kyi, makai Aung San Suu Kyi a kipan NLD hi ta leh hih democratic movement lamte i vei leuleu pen tu lian laitak amau ultunsak pen democratic federal hi in ah, thuneihna pen hawm decentralize ding, mate federal taktak sanga decentralize lam vei le kilawm sa ing. Tua ahih manin hih tun theih nadingin tu lian laitak in ah political dialogue ci in ah 21st century Panglong Conference khawng om, tua ciang Hluttaw mahmah sungah zong constitution laih nuam uh kihanciam. Tua pen tua lampi. A thumna galkapte military i cih ciangin ah galkapte le galkapte tawh a kipawl party te, politician te hi in ah, amau i ngimna pen sikan piwadaw democracy sanit. Ei a pen taiyintate pen Sitmanda federal hi in ah, galkapte pen sikan piwadaw democracy. Adjective uk mahmahte hi hang in ah. Tua pen amau ngimna hi in ah, amau muhna 2008 constitution pen federal hi khin hi, hi zia. In ah na pua nop uh leh zong tua tungtawn a pua ding cih i approach kibang lo cih kong gen nopna hi. In tua hi in ah, den ah group thum i khenna pan in ah a thunei penpen pen mi nih hi zia. Hih ethnic lamte thu khat ci ni in ah, military lam hi leh General Min Aung Hlaing, Senior General Min Aung Hlaing hi ziau. In ama i muhna, ama kammalte zong nidang khawng a zong zaza ni in ah, 2014 lai a interview khat ah aman bang ci hiam cih leh, federalism cih khawng zong om mah in ah, a thupi penpen in ah maintaining unity, kithutuahna pen kepsiam ding thupi hi, hi zia. Tua ciang federalism kammal zang nuam lo. 2015 ciang a federalism cih tawh a kisai a kidot leuleu teh, a federal cih kammal na zat liang uh sangin ah Pyidaungsu cih Kawl lai deih zaw ing ci. 16 ciangin ah a pau hong kikhel toto in ah, 16 ciangin ah federalism pen hong zang ta in ah, hiang aman bang ci mu hiam cih leh, 2008 constitution pen federal constitution hi khin hi ci zia. Tua ciangin ah federal a tunga pau zang nuam lo, a nihna Pyidaungsu cin zang zaw ni ci a thumna pen hi khin hi, hanciamciam beh kul lo in i 2008 constitution mahmah hi khin hi ci in ah. Tua ciang a Naypyidaw a kibawl Panglong Conference a bang galkapte in ah thu a sun sim uh a federal, 2008 constitution pen federal hi khin hi a ci den. Tua sung panin 2008 constitution sung panin ah thuneihna themkhat i hop beh ding, i puah beh ding bek hi lel hi ci den uh in ah. Amau in bang hang 2008 constitution pen federal hi khin hiam a cih ngamna uh pen hih Ronald Wirtz i Comparing Federal System cih laibu sunga a theory kuka a gen den uh hi in ah. Tua den teh kikum to lai ni. Ahi hangin ah Aung San Suu Kyi muhna, NLD kumpi le State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi muhna khat lunglut huai sa ing ina. Nidang ina tuma kum 10 maw, 15 maw, 20 lai-a federal tawh kisai State Counsellor a sep mah maw, Daw Aung San Suu Kyi kidong le aman unity mah a aman khia den, federal a le kithutuak ding, ki-it ding ci hi den ina. Ahi hangin tuhun na uh pai hih nungkum October 28 NCA sign thu, NCA a suai kai uh a li veina anniversary lai-a a thugen pen thupi pen in ci ina. Tua lai-a a thugen dan taktak ahi zen leh hih NLD te i tu lian laitak amau i san federal principle pen kei bang thupi sa mahmah ina hong etsak leu ten hih a kammal teng ama ding, ama gen ngiat teng ka gelh kik hi ina. NLD te i federal mu a ci, NLD te federal principle pen ဖက်ဒရယ်စနစ်နဲ့အညီ အာဏာခွဲဝေမှု division of power must be in accordance with the federal systems. Tua khit ciangin a nihna ah သယံဇာတခွဲဝေမှုနဲ့ အခွန်ကောက်ခွဲဝေမှု ci ina. Hih lian leuleu pen State Counsellor i website ah Manglai in a translate lo, a tunga teng a dang teng pen Manglai amau i translate mah ka zat setset hi ina. သယံဇာတခွဲဝေမှုနဲ့ အကောက်ခွန်ခွဲဝေမှု resource sharing အကဲ revenue sharing te. Tua khit ciangin a federal unit အားလုံး တန်းတူရှိရမယ်။ ပြည်နယ်တွေမှာ ကိုယ်ပိုင်ပြဌာန်းခွင့်ကို အာမခံနိုင်တဲ့ ကိုယ်ပိုင်အခြေခံဥပဒေတွေ ရှိရမယ်။ Tua khit ciang ပြည်နယ်တွေရဲ့ အာဏာတွေကို ခွဲဝေကျင့်သုံးတဲ့အခါ ပြည်သူလူထုကို အခြေခံရမယ် ci hi ina. Hih NLD te federal principle pen a latest pen bang bel, kei bang bel thupi sa mahmah ing. Ina, a thupi penpen ah a principle a muwada bel om khin ven, a tisei koi ci hi ding ci, tua thupi pen in cin tua bel hong buaihuai mahmah lai ding hi ci. In tun a theory lam pai ni ina, a theory lam pen a buaihuai sim pian khat hi ina, nawh pai to mahmah lai ni. In i theih ding a tu lian laitak leitung bup ah gam 25 ina federalism zang ci. In tua gam 25 te mipite a kiatte leitung bup i mi billion 7 i 40% ya khai nong pen federal ki-ukna nuai om ina, ahi zong ina kumpi 70% pen federal tawh dena ka gen power sharing ci, federal tawh kilam naih ki-ukna vive a zang gam hi kik 70%. Gentehna in a lunglut huai khat ah Sente, China bang pen federal gam kici thei. Bang hang hiam cih leh amau one country, two systems. Pi mah Sen gam ina lah communism zang uh, communist kumpi lut ina, a hiang Hong Kong pen democracy tawh ki-uksak uh. Tua hi ciah tu lian laitak pen Sen gam zong federal zong kici thei veve. Tua hi ciah tua dan a kilam naih in la vet le hang leitung bup ah 70% kumpite pen federal kici thei hi ci. Tua hi ina federal pen minimal definition a tom mahmah in gen ding hi le hang kumpi dawl nih a om gamte kici ziau thei. Tua ahih manin a thumna constitution khat pen federal takpi mah hiam, takpi lo hiam ci i et nopte a tom penpen, a baih penpen en ding hi le hang gam khat ah dawl nih ki-ukna kumpi dawl nih a om hiam, pyithaungsu le pyine asuya a om hiam, tua ki-en. Nihna ah a tua dawl nihte ina pyithaungsu cih Kawlgam bang hi leh Naypyidaw asuya le Chin pyine bang hi leh Hakha asuya te ina amau i, amau aituam septheihna mun a om mah hiam. Gentehna ina Naypyidaw kumpi ina Chin pyine kumpite septheih ding bangmah khiat loin na khempeuh sai gai hiam, sai lo hiam cih etna hi in tua autonomous kisaisai lohna, thuneih theihna themkhat ta kihawm ding, kihawm hamtang ding. A thumna ah tua thuneih theihna pen kisut ziauziau thei lo ding. I deih a i deih kei ta zong a kisut thei ziauziau lo ding. Tua pen guarantee, ama khan muh tua teng kisam hi cih a tom penpen ina Rika ina gelh hi ina. In hih federal tawh kisai federal gamte a om loh phamawh features, mihing bang hi leh kulet khana federal gam ah a om hamtang ding pumpi nate ci ni ina. Tua tawh kisai theory pi nih om ina. Hih pen kei buaipih penpen hi ina. 2008 constitution pen galkapten bang hang federal hi khin hiam cih a gen ngamna uh pen Ronald Watts i 1966 kum a a gelh Six Features of Federalism amau tua siksan a gen ngam uh. Tua pen ken thukim lo, a thukim lo tampi tak om a, kei bek hi lo. Ahi hangin a nuai-ah Duchacek in ah federal tawh kisai piciang 10 cih khat aman na pankhia in ah, tua khat 970 kum hi in ah. In hih Duchacek i yardstick, federal yardstick cih federal piciang pen hih i Kawl political scientist te zong a gelh uh tam zang i, mu ngei